Ni sa bula vinaka tale na turaga kei na marama, kei kemuni na gone, kei kemuni na lalai, o ni dau vata tale tiko mai ena yaloyalo katuni oqo. Assalamu alaikum. Islam e solia na message ni vakacegu. Ena veigauna na Islam e dau vakacerecerei tu ga ena veigauna. Assalamu alaikum, na kena ibalebale me sobuti iko na vakacegu mai vei Allah. Kei na Islam e vakabauta na Islam e sega ni lewai iko digidigi e nomu. Islam ena veigauna e taro ka kila na tamata yadudua na Musulamani e sega ni Musulamani, ni o me da wasea vata tiko ga na vakacegu. O Muhammad e dau lomani ka dau taleitaki tu ga ena veigauna. Vinaka vakalevu kemuni na turaga kei na marama ni dau vata tale tiko mai ena yaloyalo katuni oqo, ena qai dua tale na noda veirogoci domo ena dua na gauna ka tarava. Sa qai tai moce toka mada. Assalamu alaikum.